Носелагӕй мӕ бон нал у бафӕлладтӕн, же мӕхи марыны онг мӕ ркодта, мӕ хай тыххӕй горӕтмӕ алидзон, мӕ горӕты дӕр нӕ бафӕрадджынӕн, мысты хосӕй амаронмӕ, мӕхи тӕригъӕдджын кӕнынмӕ, зӕнӕтӕй мӕхи нӕ хой фӕкӕнджынӕн мӕ мӕнӕн мӕ фӕндаг та уырдӕм у. Мӕ мӕгуыр лӕджы амӕлӕты фӕстӕ ӕз фӕрсмӕ дӕр никӕмӕ фӕкастӕн, честӕй фӕбадтӕн мӕрдджыгой куы вӕййын, уӕддӕр мӕ жабыры бырынчъытӕм кӕсгӕ фӕсӕныз, кӕйдӕрты хуызӕн нӕ дӕн. Ӕмӕ хом къӕдзӕхтыл бафӕлладтӕн мӕ, мӕ, мӕ фидиссаг сыхаджы тыххӕй мӕхи зӕнӕты быдырӕй нӕ хой фӕкӕнон. Фӕстаг рӕстӕджы рокӕнын райдыдтон. Саг бынтон нӕма сыррой, мӕ зондӕй дӕр бынтон фӕиппӕрдой дӕр мӕ нӕ фӕнды бынӕттон сын нӕма ис. Фӕтчагӕн та сӕ хӕйрӕг рыздӕхт, ме фсин афтӕ зӕрдта, хӕйрӕг ном сын уыдис, сӕ хӕзорвӕндогӕн, сӕ хойты хӕйрӕг. Ӕхсӕв дам-иу сӕ хъуг куы ныззад, уӕд дам-иу сӕм бахъӕр кодта, мӕнӕ дӕу ескӕтмӕ исчи ракӕсӕд мӕ дӕу уӕрӕуӕды бабӕстон кӕнӕд. Ме фсин афтӕ кӕддӕрты дам-иу сӕм басыдтӕн мӕ дам-иу авдӕн йӕхигъӕдӕй йӕхи уызта. Фӕтчагӕн та цы рыздӕхт. Дысон дӕр иу афон йе рдиаг райхъуыст. Йӕ хъӕрмӕ фехъал дӕн. Нос-нусго хӕдоны фӕгӕпп кодтон. Фыртасӕй мӕ кӕсӕн сӕстӕ дӕр нал акодтон, йӕ фӕскъулмӕ бахъуызыдтӕн. Мидӕгӕй кӕимӕдӕр хыл кодта. Фӕнокъотудтам ӕй кӕд, сӕвдомӕй сӕв, йе фсӕрдомы дзӕбӕх ныуудой, кӕйдӕр кӕимӕдӕр хыл кӕнын кодта, фӕлӕ йӕм чи уыди мӕ ха. Уалынмӕ дын топп раскъӕфта мӕ уалӕ усырдӕм данг-данг-данг-данг шолдӕр ӕхсты фӕкодта ӕхсынцъыйырдӕм. Уышы ӕхсынцъыйыл та сӕрдӕй-зымӕгӕй мӕ кӕрчытӕ бодгӕ фӕкӕнынц. Райсом ӕхсынцъыйы бынмӕ ныччыдтӕн ӕмӕ мӕ кӕрчыты равзаргӕ дӕр шолдӕр мордӕй хуыссынц ӕхсынцъыйы бын. Дысон дӕр хӕзармӕ нал бауӕндыдтӕн, хуыдоны сбон кодтой зӕргъы сур, нос-нусго хӕдоны. Цы фӕдӕ мӕ сыхаг, ӕддӕмӕ куы нӕ зыныс? Мӕгуыры бонтӕ! Йӕ хӕйрӕгӕй мӕныл ма сардауа. Къӕбысы ме ркъуыдз-иу зырдта, хӕстимӕ уыдысты, ото дам-иу куы сыдыстӕм, уӕд дам-иу Ладикъо алыхатт дӕр фӕкъонтъузӕй. Руай-ма, руай-ма дын диссӕгтӕ ражурон. Фӕцӕуын, фӕцӕуын! Ног чынджау хъуызгӕ сысӕвыс. Шы хуызӕн сӕстынгас цыди дӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ песы форсмӕ рбад, нӕ йӕ быны куы бабырыс. Ам дӕр мын ис у тӕвд мӕн у. О, кӕд дын тӕвд у, уӕд нырма бирӕ хӕсджынӕ. Уазал куы кӕнай, пайда дӕ уӕд нал уыди. Дысон дадджы фынӕй кодтай, фӕлӕ ӕз диссӕгтӕм кастӕн. Мӕ фынӕй фӕкӕн ӕви Мӕ цы диссӕгтӕм кастӕ? Боксмӕ кастӕн. Ахӕм хъӕр кодтай, цыма дын дӕхи исчи надта ӕмӕ мардта ӕргӕвста. Чи уыдысты? Гасситы Мурат ӕмӕ къубайаг лӕппу. О, фӕсӕра, фӕсӕра, ӕмӕ чи уыди, уый та къобаг уыди сӕгъӕс. Къобаг нӕ, къубайаг, къуба. Мама! Дӕумӕ дӕр фӕзырдтой, фӕлӕ ды спорты хабӕрттӕм дард лӕууыс. Адӕймаджы ил дӕр зиныг ма кӕн спорты хабӕрттӕй фӕстӕзадтӕ. Лизынӕй нӕ чи мбылдта? О, Лизынӕй ничи. Дӕ сагатмӕ, ӕрвылмӕй, тӕргай, нӕ хъӕуы чынджытӕй дӕу цы хъуыддаджы ничи мбылдта. Хъӕуыстытӕй мӕ сӕхӕдӕг ӕрвыстой дӕ сагатӕй ма та дам ӕхсынчъы хус ӕрхӕц нӕхъӕн хъӕудон ӕхсынчъытӕ бахордтой. Ой, сӕй хынджылӕг кӕнын Сосинка. Хынджылӕг Госситы Мураты ма чидӕртӕ дӕр фӕкӕн, фӕлӕ цы фӕстагмӕ хорз нӕ росау, мӕ ды дӕр ма мо чидӕртӕ сӕхи хизӕд. Ӕртхъирӕн. Нырма фӕзӕхсгӕ. Ӕмӕ Уымӕ дын ӕй уӕдӕ хуымӕтӕг хъӕууон ӕвзагыл ӕмбарын кӕнын. Спортӕн йӕхи взаг и, ӕмӕ уый у дӕуӕн куыд мӕнӕ высший математикӕ дын зын ӕмбарӕн у, афтӕ. Уӕдӕ хъус, бокс кодтой 12 раунды, ома ӕртыгай минуттӕ. Ринджы. Дӕ хорзӕхӕй. Сӕгъ судзгӕ лампочкӕмӕ куыд фӕкӕсы, ахӕм кастӕй мӕм шы кӕсыс. Дӕхӕдӕг къуырма мӕ нӕ мбаргӕ, дӕуиссӕдз минутмӕ ввахс кӕрӕдзи надтой, уынджы. Уынджы нӕ, фӕлӕ ринджы. Стӕй йӕ фӕстаг раунды, ома фӕстаг ӕртӕ минуты, дыууӕ хатты рдӕгазыг фӕкодта. Уӕлгоммӕ-иу йӕ тъӕпп сӕмбӕлдис, фӕлӕ та-иу росхъал ис, рабадтис та-иу зыр-зыргӕнгӕ. Мауал дамбацӕттӕ аннасыны бонӕн йӕ фӕстагмӕ, ӕви дам дын залдайаг Уасяйӕ гуырдзиаг ныхмӕлӕууӕг богалӕн шы ми бакодта, хӕс ми дам дын бакӕнун. Бабӕ шы бакодта? Хо, уӕд-иу гуырдзиаг хъӕбысхӕст уыдис. Уымӕ салдӕр рахӕсты уыдис мӕ иууылдӕр-иу рамбылдтой ирӕттӕ. Ныр тӕрхонгӕнджытӕ афтӕ иу гуырдзиаг дам ӕддӕр рамбула, табун худинаг дам у. Уымӕ ма фӕстаг рахӕст уыдис Уасяйӕн. Уася та йӕ абырсы, мӕ та йын уӕлахиз нӕ раттынч. Абырсы та йӕ, уӕддӕр та йын уӕлахиз нӕ раттынч. Нӕй, иу гуырдзиаг дам ӕддӕр рамбула абон. Уӕд дын Уася дӕр ныхмӕлӕууӕг богалы фелвӕста ӕмӕ тӕрхонгӕнджыты разы стъолыл ӕртъӕпп ласта, Хайырын дӕр, дам, мын ӕй ма раттут. Уӕ, мӕ Мурат дӕр, Аннасыны ӕз дӕр, дам, дӕ нӕмӕнхъомӕ Бибиловы къӕхты бын нытъӕпп кӕнун, уӕдмӕ, дам, нӕ басӕтджынӕ. Иу салдӕр ма лыстныдӕхтытӕ кодта ӕмӕ ӕмбонды сӕрты Кистюкмӕ Санчесы къӕхты бынмӕ разыффытт кодта. Бузалайы хыл кодтой уырдӕм ӕрсыр. Кунӕ бойройгӕ. Бузалайы нӕ, фӕлӕ Сочайы. Сочийы. Ома нӕ зӕгъын Сочийы, Сочийы. Омӕ ӕмбонд-ӕмбонд кӕныс мӕ зӕгъын хъӕуы искуы хыл кодтой. Хӕвидом Ирыстонӕн мӕ лӕвар. О, фӕлӕ мӕгуыр, уыцы къубайаг сау лӕппу йӕ сӕссыгтӕ нал баурӕдта, скуыдта. Мурат дӕр ӕрбацыдис, ӕрлӕгъзытӕ кодта, йӕ хъусы исты ӕхсызгон ныхӕстӕ дӕр азырдта. Цытӕ загъта? Кӕдӕм фембӕлдтӕ, уый, дам, ды уӕхимӕ къубайы ма схъӕр кӕн, ӕз та, дам, ӕй нӕхимӕ Чъребайы нӕ зӕгъджынӕн. Мӕнӕ, дам, дын дӕ биби дӕр фӕстӕмӕ ратджынӕн. Мӕнӕй радта, мӕ уый дӕр йӕ кӕудӕй лӕууыдис. Мӕнӕ гыццыл сывӕллоны къухы машинӕ куыд фӕсазай, хъазӕн машинӕ, уыйау башин кодта. Уӕд та ахӕм лӕппу разындис Мурат, уӕдӕ. О, ӕмӕ Мураты уӕлахизы сӕраппонд дысон Ладикъо ӕртӕхсты фӕкодта топпӕй. Мӕ лӕгуын къуросаджы бӕстӕджы нӕмыгтӕ лӕгуынтӕй куы сӕмбӕлдой. Мӕ дысон чердӕм ӕхстой? О, лӕбубы хохырдӕм. Ӕмӕ Шолдарозы мӕ кӕрчытӕ уыщырдыги ӕхсынцъы бӕлосыл фӕбадынц сӕрдӕй зымӕгӕй, уый нӕ зыдтой. Амардисчы. Уӕдӕ фырсинӕй зӕрдӕскъуыдтӕ фесты, ӕви сӕ къубеог кӕрчытӕ фенхъӕлдтой? Ӕхсынцъы бӕлас кӕй у? Дӕу. Ӕмӕ Шолдарозы дӕ кӕрчытӕ ме хсынцъы бӕласыл сӕмӕн бадынч, кӕркдон дын нӕй? Ис. Ӕмӕ уӕдӕ ӕгомыг фусы фӕдудӕй сыморыс уӕлмит уӕлих Шолдарозы. Иролхъос ныффыссын нӕ хъӕуы. Дӕ хуызӕттыл ахӕм хъуыддӕгты тыххӕй акт арӕзтой, стыр акт. Йӕхи кӕрчытыл афтӕ ӕнӕаудгӕ чи у, уый хицауады кӕркгӕс куы уаид, уӕд цы митӕ кӕнид хицауады иумиаг дзиботӕн? Ӕртын ӕвдӕм азы хосы сауы тыххӕй дӕу кӕд ӕхсгӕ нӕ, Сыбырмӕ ӕрвыст нӕ, уӕддӕр сын цъыбӕлосыл уӕддӕр ӕрсауыгътаиккой дӕ фыдаудӕн миты тыххӕй. Йӕхӕдӕг хъармоты фӕфынӕй кӕны, йӕ кӕрчытӕ та зымӕгон уазал даргъ ӕхсӕвы ӕхсынцъы бӕласыл бадгӕ гӕв-гӕв фӕкӕнынц. Сайчытӕ сын сӕсгомӕй фӕхӕрыс, сӕ бӕсты дӕхӕдӕг сӕ тӕригъӕдӕй хъахъхъ кӕнын райдайай. Дурзӕрдӕ ус, мадӕл карк, ӕхсӕвӕдде, уымӕй дӕр зымӕгон уазал даргъ ӕхсӕвты. Ныртӕккӕ мадӕл ӕфтауаг каркӕн хъуджы аргъ ис. Уазалы сылгоймаг нал фӕары, ӕмӕ дын уазалы карк ныззайдженис. О, саер, собер у нӕ фыдбылызтӕ нын охӕссӕд. Код хуыцауӕн мӕ топпы гӕрӕхтӕ мын ботадысты фервӕзтӕнджы. Иннӕ бокс та маймӕ уыдженис. Ӕз ам нӕ уыдзынӕн. Уӕдӕ? Уӕдӕ, уӕдӕмӕ, иу хатт дӕр куы рамбылдта уырыссаджы, дзӕбӕх лӕппу уый дӕр, уӕддӕр ӕхстой, уӕлхӕзарӕй мит калдтон. Иу нӕмыг мӕ сӕртӕ тахт, иннӕ мӕ къӕхты бынты, ӕртыккаг та мӕ цинк ведрайыл сӕмбӕлди, мӕ фӕхуынкъ, мӕ удыйасӕй уарзт у. Лебедевы? Лебедевы нӕ, фӕлӕ мӕ цинк ведрайы. Иу хатт ӕхсырырдыгъдӕй мӕ пъланк сыххӕст кодтон, ӕд мын ӕй Жау райком балӕвар кодта. Райкомы инструктор Козаты Митя нӕ йӕхӕдӕг бахаста. Фермӕйы дуармӕ къулыл ауынджыгӕ диттутгӕнӕг будильник сахатимӕ. Ӕмӕ ма херен маймӕ куы хсай, уыцы мӕ иуылдӕр сахаралӕтты фӕкусын, мӕ мыл уӕд та сӕмбӕлди, иу нымай ма мыл ӕрсауджи. Ӕрсауджи, нырсауджи Сосинка. Уыцы боксӕй мӕ зӕрдӕ барухс ис у, фӕлӕ нӕхӕдӕг ам бынаты нӕ бӕззӕм. Телевизоры ма цы уынын кодтой, цы разырдтой, уый зоныс? Исчи ма искӕй ныххуыста? Нӕ. Айразмӕ иу лӕг йӕ бырӕттӕ аласта машинӕйыл ӕмӕ сӕ дампъалеты фӕндаг астӕу ныккалдта. Ой, диссаг нӕу, дӕ бырӕттӕ ласыс мӕ, уымӕй хӕстӕгдӕр сӕ кӕм акалдтаид, хӕуи никуыд. Горӕты быронкалӕн дӕр хӕумӕ хӕстӕг куы у, уӕд сӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй монастъеры аргъуаны бынмӕ сластаид. Нӕ кӕстӕрты фхӕрӕм, нал дам бӕззынч. Фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкӕсы бирӕ хатт, цыма мах хистӕртӕ дӕр бынтон хорз нал стӕм, хӕуысы лӕг мӕ сахъхъӕнмӕ ввахс уыдис. Куы йӕ фарстой, цӕмӕн дам афтӕ бакодтай, уӕд сын афтӕ хӕйрӕг дам мӕ фӕсайдта, калгӕ дӕр сӕ хӕйрӕджыты дзуары бынмӕ ввахс ныккодта, абойы дзуар дӕр ӕй фӕхонынц суадон йӕ бынмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ машинӕйы тормоз таскъуыдысты, мӕй нал баурӕдта хӕрдмӕ ссӕугӕ. Машинӕйы тормозтӕ хӕрдмӕ ссӕугӕйӕ не скъуыйынц, уӕрдӕгмӕ ссӕугӕйӕ скъуыйынц. Фӕлӕ ма уӕдӕ нӕхи Фодинойӕн ӕхсӕзӕуӕлазыгмӕ хизгӕйӕ йӕ куырмтъанг сӕмаскъуыди Целниковынгмӕ, йӕ чызгмӕ фӕсӕссыдмӕ. Ерха, ерха, хаймӕ иу хъӕуккаг чи у, стӕй ма хаймӕ иу хъӕуккаг уӕвгӕйӕ ахӕм фидиссаг митӕ чи уыд. Чи зоны сӕ барӕй ныккалдтой. Куыд барӕй? Иу хатт нал хъуыды кӕныс, хъӕуты сӕрджытӕн паспорттӕ куы нӕуал дӕттой. Хъуыдыйӕ кӕнын, цӕмӕй, дам, хъӕуты сӕрджытӕ горӕтмӕ ма лидзой сӕрынмӕ. Мӕнӕн дӕр нӕ дӕттой. Дӕ хуызӕн фыййау, дам, колхозӕн Теркӕй Туркмӕ куы фӕзилӕм, уӕддӕр нал ссардзыстӕм. Фӕлӕ сельсоветы хурх куы балхъывтон, зӕгъын, мӕ бынатмӕ лӕг нал ссардзыстут, уый хыгъд, зӕгъын, дӕ хъарм бынат афтидӕй дӕ фыццаг сабатбонмӕ дӕр нал зайдженис. Уӕд мын ыл хыр-хыргӕнгӕ йӕ къух ӕрфыста, печаттӕй мӕхӕдӕг ӕртъӕпп кодтон. Сӕг горӕтмӕ нӕ рацыдтӕн, фӕлӕ мӕм паспорт уыдис. Хъуамӕ, чи зоны, цӕмӕй адӕм хъӕутӕй мауал лидзой, уый тыххӕй фӕндӕгтӕ барӕхгӕнынц бырӕттӕй. Ох-хо-хо-хо-хо! Зӕгъгӕ, исчи адӕймаджы ӕнӕдарӕсӕй ауыдта, йӕхи найгӕйӕ доны был, уӕд ын быронӕй йӕ зыхъхъытӕ айзаг кӕнджысты. Цы тӕтӕйраг фӕсайдӕфтой мӕ низ фехъуыстай? Фехъуыстон. Нӕ сӕ базыдтой. Куыннӕ, театры артисттӕ дам уыдысты мӕ зӕрде сӕхӕдӕг гӕнӕг. Джиуӕрджи, Жамботты мӕ Жан-Жак. Уый бӕрц сӕ фӕмӕстӕй мардта, ӕмӕ сӕ закъон дӕр сраст кӕнджын. Базар устытӕ сырдтой. Нал домӕй саразат аннасыны, згъубиры гесарӕзтад адӕмӕй куы ныддаргъ кодтат. Ӕумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ, дам, нӕ сӕстытӕ зӕронд фысы сӕстытау куы ныуурс сты. Хъусыс, Сосинка, Тамеллан, дам, сӕ йӕхӕдӕг басардыдта мӕ зӕрде. Зизауайгӕнджытӕ зыдтой тъӕпӕл физонӕг аразгӕ-аразын. Ӕмӕ, дам, сын тампотӕ атасы лӕугӕйӕ бис-бис ӕмӕ браво хъӕр кодта. Уый та таксисттӕ къапотыл секъайӕ хъазгӕ зырдтой. У.